Bismillahirrahmanirrahim. Abu Meulasa Kumang, malam Rabu geuseumeubeuet keu jén. Ha, malam Rabu keu jén. Nyan ban ceurita beliau. Teuma lôn tanyong, na deuh taeu jén? Watée geuseumeubeuet lé Abu hana deuh. Cuman tadeungoe Abu geumusu keu awaknyan. Geuhôi nan. Ya, nyan tadeungoe. Lôn tanyong peue kitab geuseumeubeuet. Hai kitab lagée keu ureuëng nyoe, cit lagée kamoe. Mahali, awaknyan lagée nyan cit. Lheueh nyan, bak watée Abu wafeuet, nyan ceurita nyan. Untuk pasoe ié pulah, nyan roh jén, sigoe-goe deuh taeu, sigoe-goe hana. Nyan. Jadi nyan Abu jameun. Ah, kuku. Lheueh nyan boh ka, nyan peugah nyan na bid'ah nyan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bak watée seumayang suboh saboh watée, trok lapan droe jén dari Yaman. Trok keunan jideungoe Nabi teungoh baca Quran, jikheun bak ngon. Bèk rhot. "Inna sami'na Qur'anan ajaba." Tanyoe teungoh tadeungoe Quran nyang beutôi-beutôi ajib. Yahdi ila rusydi. Quran nyan mempertunjukkan kepada jalan petunjuk. "Walan nusyrika bi rabbina ahada." Dan hana tapeusyarikat Tuhan deungon seseorang. Nyan awai-awai jén tamong Islam sebanyak lapan droe. Bak riwayat laén sebanyak sikureueng na sebanyak 11 droe. Kemudian, jin itu sampai belajar pada Rasul, sehingga bak saboh uroe Nabi geujak ngon Ibnu Mas'ud lam saboh urông. Kemudian Nabi geukheun bak Ibnu Mas'ud, "Makanak." Nyoe bèk jak saho dong inoe. Nabi geuteruskan dalam urông. Óh lheueh nyan geukalon lagèe model tawon beukeumbang, teureubang, Ibnu Mas'ud geukheun, "Masya Allah, hana deuh lé Rasul. Kareuna Rasul han geujak saho payah lôn dong inoe. Meunyoe peurasaan até lôn hana ingin meuleupaskan Rasul keuh." Keumudian, trép lheueh nyan, mereka beurangkat. Nabi geubalek bak Ibnu Mas'ud. Tanyong di Nabi, "Nyan peue, ya Rasul?" Dua boh keulompok daripada jén nyang di teungoh-teungoh mereka teujadi masalah, ilakée keuhadiran lôn untuk memutuskan masalah tersebut. Keumudian, ya, lheueh lôn putuskan, maka awaknyan ka beurangkat. Geukheun lé Ibnu Mas'ud, "Lôn han ék lôn theun buet. Adak jeuet lôn jak bak droen. Han ék lôn theun, kareuna ka teututup droen bak mata lôn." Kheun Nabi, "Adak meutajak, maka gata han terlepas daripada bahaya. إن الله وملائكته يصلون.